May basa ti Apokalipsis, Kapitulo 20, uno agpatingka iti 15 a bersikulo. Ti panungpalan a pannakaukom. Uno, ket nakitak ti maysa nga anghel a bumaba nanipod langit nga daken kuana daydi tulbek ti mangliwing-liwing nga abot. Ken ti maysa a dakkel a kawar iti imana. Dos, ket tiniliw na daydi dragon daydi ulip a kadaanan nga isu ti Diablo ken Satanas. Ket pinarautan na iti bayat ti 1,000 a tawin. Tres, ket isu ingarangungong na iti abot a mangliwing-liwing. Ket enrikipan na ken sinilwan na ti rabaw na. Tapno di na alilawinen dagiti pagpagarian. Agingga iti maturpos dagiti 1,000 a tawin. Ket enton maturpos daytoy masapul a malukatan iti basit a kanito. 4. Ket nakitak dagiti trono ken dagiti nagtugaw kadakwada. Ket naitalik kadakwada ti panangukom. Ket dagiti karkarwa dagiti naputulan gapu iti pamaneknek ken Jesus ken gapu iti sao ti Dios. Ken dagop dagiti saan a nagdaydayaw idi animal ken iti ladawan na. Ken saan a mamarkaan kadagiti mugmuging da ken iti imada. Ket dagitoy nagbiagda ket nakipagarida ken Kristo iti 1,000 a tawin. 5. Dagiti sabsabali kadagiti natay saanda a napagbiag agingga iti di maturpos dagiti 1,000 a tawin. Daytoy isu ti umuna a panagungar. 6. Nagasat ken santo ti mayraman iti panagungar nga umuna. Kadakwada awan panakabalin ti may kadua nga ipapatay no diket isudanto dagiti papadi ti Dios ken ni Kristo ket makipagaridanto ken kuana bayat ti 1,000 a tawin. Ni Satanas mawarwaran iti kawar ket maabak iti gubat. 7. Ket no maturpos dagiti 1,000 a tawin ni Satanas malukatan to iti nakabaludan na. 8. Ket rumwarto tapno alilawan na dagiti pagpagarian nga da kadagiti upat asuli ti daga dagok ken magok tapno urnongen na ida a may paay iti gubat ti bilang da kas kadagiti darat ti baybay. 9. Ket nagwaras da iti naglawan ti daga ket linawlaw da daydi kampaminto dagiti sasanto iti aglikmot ken ti syudad ngay ayaten ket bimaba ti apoy sa dilangit ket inalun-un na ida. 10. Ket daydi Diablo a nanganlilaw kadakwada naibilling idi danaw nga apoy ken asufri. Isumit ayan daydi animal ken daydi saan apudno a mamadto ket matutuok danto iti aldaw ken rabi iti awan inggana. Ti panakaukom a panungpalan. 11. Ket nakitak ti maysa a dakkel a trono a puraw ken daydi nagtugaw ken kuana nga iti sangwanan na nagtalaw ti daga ken langit ket saan a nasarakan ti disuda. 12. Ket nakitak dagiti natay babasit ken dadakkel a nagtatakder iti sangwanan di trono ket nabistrad dagiti pagbasahan. Nabistrad met ti sabali a pagbasahan nga isu ti pagbasahan ti biag. Ket dagiti natay na ukumda
kadagiti banbanag anay surat, kadagiti pagbasahan, kas mayanurot, kadagiti aramid da. 13. Ket ti baybay inyawat na dagiti natay, nga addada ken kuana. Ket ni patay ken ti hadis inyawat da dagiti natay nga adda idi kadakwada. Ket naukumda tunggal maysa kas mayanurot kadagiti aramid na. 14. Ket ni patay ken ti hadis naitapwak da idi danaw nga apoy. Dahito ti may kadwa nga ipapatay ti danaw nga apoy. 15. Ket no ti siya sinuman saan anasarakan naisurat iti pagbasahan ti biag naitapwak ijay danaw nga apoy.